Ciao, Mustafa. Arrè ccà si, l'atra vota 'un ti detti i soddi dê collani ca s'accattò dda babba di me mugghieri, chiddi ca ti pavaiu a pisu d'oru. Chi schifia voi ora? Si fangu! E tu mi stai dicennu fangu a mia, davanti a tutti? Cosa nutuli! Comu ti pirmetti a parrari assai? Tu zittiti, ziccusa! Oh, viri a su vo cumprà, parra cchiù picca. Megghiu si nni facemu na caminata, prima ca t'isi manu. Avanteri ti vinnìu i beddi collani pi dda viddana di to mugghieri. Eranu belli, originali, chî perli, chiddi d'argentu. Ora picchì dopu ca ti fici un prezzu d'un frati, tu mi jisti a sparrari peri peri. Ci sta a diri a cu è gghiè, ê to cumpari, ê to amici, ca iu vinnu cosi fasulli, e accussì mi fa fari na cattiva reputazioni. Comu facemu poi? Ama essiri amici, ama essiri cumpari. Iu ti fazzu prezzi boni, ma tu a parrari bonu di mia peri peri, mica poi diri sti cosi. Ma nun è giustu. Cumpari? Se, picchì quannu ci vinnisti aneddi a me soru pi Natali, mancu arrivaru a Santu Stefanu, ca addivintaru nìvuri comu carbuni. Vabbè, 'un ti ci appricari, cumpà, 'un fari accussì. Tu fatti i cazzi toi, 'un t'ammiscari. Ancora ci feti a ucca di latti. E tu accattici i plasmon, 'un mi interessa nenti di l'amicu tua. Tu ci a diri a tutti ca c'è roba fina, u capisti? E te stai minchia! Ma chi sta cumminannu? Chi è, 'un ci ati cchiù ora? 'Un mu dici cchiù fangu ora, eh? Amunì, 'un fari accussì, t'arrigalu 7 litri di zubibbu, amunì! Tu mi dici fangu a mia senza motivu e macari io mi l'avissi puru a chiantari? Dopo ca ti spinniu beddi picciuli p'accattari tutta dda merda ca ci vinnisti a me mugghieri, ah? Arristaiu senza na lira pi coppa tua, pezzu di merda! E ora tu l'ha pavari! Si esageratu, pezzu di merda! Io pezzu di merda? Va, suchici a minchia! No!